Ehm... Eccolo qua! Nonno! Io sta merda mamagno! Tanto ormai sono diventata laziale! Ma no! Guarda che non è possibile! Tu non puoi essere diventata laziale! Ti sta sbaglià! Cioè, non esiste proprio! Porco Dio, porca madonna! E porco Cristo! Ma che cazzo! Guarda che... è colpa tua, eh? Ma vaffanculo! Porco Dio, ancora che rompi i coglioni! Porca madonna! Gli hai cagato in bocca! Gli hai pisciato in culo! E mo... che vuoi mortacci tua? No! Mortacci vostra invece! Fottuti negri froci, annatevela piander culo! C'ho messo al culo! Sono sette in quarto, ma che ci penso? Ora devi mettergli al culo, eh? Porco Dio! Porco Dio, vedi al culo io! Ma ragazzi, via qua! Porco Dio! Troia! Porco Dio! Pizzo! Or culo! Cazzo voi, mortacci tua! E mo te lo mettono al culo! Ehm...